My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Be My Favorite, episode 7. So yeah, last time, me and names. The intern, let's call him intern. He told his feelings and he got rejected. Seriously rejected. So yeah, that didn't go very well. Let's just say that didn't go very, very well. So yeah, it was a cute episode. He took care of him. But the main part was that he told his feelings to the actor Ashi, and he got rejected. So, and that's kind of where it ended. I think Ashi felt a bit bad about the reaction and kind of reconsider it already, but he has his own issues about stuff and getting close to people. So, yeah. I can't say that I understand the reasoning, but I kind of understand the reasoning. So, it ended with the intern in tears being hugged by his brother. So I guess we're just gonna have to dive in and see how they're gonna navigate this on set now. We also have a lot of other issues going around, with the whole other show. Ashi's going to Japan for 2 months, I think, and yeah. There are a lot of other issues going on. The other agent trying to hurt Ashi and stuff. So yeah, let's dive in and see where we're heading. I will talk to you afterwards. So, is he getting drunk with his friends? This is how he handles reaction, I guess. Well. เติมเหล้าให้กูหน่อยไม่ต้องแดกแล้วที่มึงเป็นเอามากนะเนี่ยเฮ้ยกูบอกให้เติมเหล้าไงเร็วกูเติมเองเอาเพียวๆเต็มแก้วเลยเอาเพียวๆเต็มแก้วเอาอีกเต็มแก้วเต็มละเอาแดกไปเต็มแก้วแดกดีๆด้วยนี่ของกูหกหมดแล้วน่ะมึงจะรีบแดกรีบเมาทำไมเนี่ยกูอยากเมาอ่ะเมาให้มันลืมทุกอย่างไปเลยตลอด9 ปีที่ผ่านมากูเฝ้ามองเขามาตลอดมันไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะใส่นิดเดียวโอ้ยอาบน้ำ Yeah, you like เป็นใครวะ you didn't even ทำเพื่อนกูเสียใจขนาดเนี้ยทำไปมึงตัวรู้ดีสุดแล้วมึงบอกมาเฮ้ยตลกเปล่าพวกพี่เป็นเพื่อนมันพวกพี่ยังไม่รู้เลยแล้วไปจะไปรู้ได้ไงทำไมมึงจะไม่รู้มึงตัวรู้ดีเลยอย่ามามึงบอกมันเดี๋ยวนี้ว่าใครทำอะไรมันYeah, how are them? กูก็ตอบไม่ได้ว่ะชอบมันก็คือชอบอะมันไม่เหมือนเวลาที่มึงชอบหมาหรือชอบแมวนะที่มึงจะบอกได้ว่ามึงชอบเพราะอะไรอะแต่กูว่าอันดับแรกอะมึงต้องเปิดใจก่อนตอนที่มึงชอบหมอนิ่งมันเป็นความรู้สึกยังไงอะกูบอกตรงนะเรื่องแรกที่กูชอบคือเรื่องเซ็กเพราะมันเป็นเซ็กที่กูตามหามานานแล้วแล้วหมอนิ่งก็ตอบสนองเรื่องนี้จนกูรู้สึกหายยากทำให้กูอยากมีเซ็กกับเขาเพียงคนเดียวพอกูได้รู้จักกับหมอนิ่งมากขึ้นกูก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่กูตามหาจริงๆกูอยากอยู่ใกล้เขาตลอดเวลามันสบายใจอย่างบอกไม่ถูกถึงแม้เขาจะดูเป็นคนนิ่งๆไม่แสดงอะไรออกมาเลยก็ตามกูก็อยากทำทุกอย่างให้เขามีความสุขที่สุดสิ่งนี้ที่เขาเรียกว่าความรักหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ Is he gonna overhear that entire conversation? แล้วมึงอะ Because I think he's like รู้สึกกับไอ้ outside his apartment or his workplace.
Yeah, Pun, that's the มึงไปทำธุระ internet. ต่อเถอะ กูไม่กวนมึงแล้ว About it. ไว้เจอกัน ถ้าวันนี้คือการเริ่มต้นใหม่กับอะไรสักอย่าง ผมอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน ใครสักคน ที่เป็นคนพิเศษ คนที่จะคอยอยู่เคียงข้างผม ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ผมอยากลองทำตามหัวใจตัวเองดูบ้าง แค่สักครั้ง Mm. I guess you have like zero recollection of what's going on. พี่อาชิ He picked you up. พี่อาชิครับ พร้อมจะฟังคำตอบจากพี่หรือยัง พร้อมครับ Oh, he's gonna have morning day after alcohol binge breath. Oh, that's... Oh. Well, I guess. Whatever. But... ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมาทุกช่วงเวลามีไว้ให้เธอผู้เดียว for you แค่เธอหันมาก็จะเข้าใจจะรู้บ้างไหมว่าทั้งหัวใจรักเธอมากแค่ไหนได้ยินหรือเปล่าคุณชะตาที่พาให้เธอได้มาเจอกับฉัน I hope he got to brush his teeth, though. And there were no, like... It was straight to... Yeah. I mean... Sure. รักมันไหมครับ Or is he dreaming? ไม่รู้เลยจะมีโอกาส I mean, do you know each other enough to love? Well, I mean, guess so. When do you know if you love someone? After 5 minutes? After a year? I mean... ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมาทุกช่วงเวลามีไว้ให้เธอผู้เดียว But being your first time, you were not hesitating. As soon as the chance was there, you took it. Good for you. No nerves for you. I would probably have been nervous. I don't remember. It was too long ago. I was probably nervous. I don't know.นี่เรากำลังฮันนีมูนกันอยู่หรอ เปล่าเรามาเดทกันเฉยๆฮันนีมูนต้องรอก่อน รวบเลยทีเดียวไม่ได้หรอที่อาชิ Are you gonna talk about the ไม่ fact ต้องเรียกพี่แล้วนะ ทำไมอ่ะ อยากให้เราสองคนรู้สึกว่า
เป็นกันเองมากกว่าเนี้ย Now you're gonna talk about the fact that you know him before he was, ไม่อยากแก่มากกว่ามั้ง a เขามาเป็น celebrity. รู้ทัน Because you said you had a crush on him for like 9 years. Have you explained it to it? Does he remember? I want to know. ยังไม่ Even if you are on the date of your life, you might want to call your mom and just tell her that you're still. ทำไมอะครับ Because he want to feel like you're equal. Because he's your ไม่งั้นจะโดนทำโทษ boyfriend. โดยการหอมแก้ม พี่อาชีครับ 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 พี่อาชีครับโอ้เยอะเลยเนี่ย Yeah, that might not have been the best punishment if you really wanted him to quit saying that. Just saying. เจ้าเล่ห์นะเราอะปันน้อยตื่นอีกแล้วเหรอ วันนี้3 รอบแล้วนะปัน แค่3 รอบฮะ แค่นี้สบายมาก Jesus. But young and new love. Yeah. And he's like, what? 20? 21? Isn't that like this peak for men? Up to 25 or something? So it makes kind of sense, I guess. I mean, women have their peak in their 40s. It's like our body knows it's our last chance to get pregnant, and then it just goes haywire. It's weird. But yeah, men have their sexual peak at like 20-25 because that's when they are the best at producing babies or something. And women, they get like a peak around 40 when they are confident enough of saying F you world, but their body's still on like, you need to produce babies, it's running out, and just floods you with hormones. ครับ Not just the full around title. And it's good that you get that cleared up. I know his answer was pretty clear, but do you have like a ring or something? What's going on? What are you doing? ปันทำอะไรอะ สวมแหวนให้อาชีไงครับ You proposing? That's a step too far, isn't it? ใส่แหวนในใจจองเอาไว้ก่อน รอปันโตพอจะเป็นคนรักที่ดีพอของอาชี So it's a promise ปันจะหา thing. แหวนจริงๆมาสวมให้เลยครับ น่ารักที่สุดเลย ได้มาเจอกับฉันและจากวันนั้นจะคือความฝันที่กลายเป็นจริงแอบรักอย่างนี้มานานเท่าไรจนเวลาผ่านไปยิ่งชัดเจน อัน เป็นจริงก็เพราะเธอไม่รู้เลยจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้ไหม
จากคนที่ไม่มีอะไรโชคดีแค่ไหนที่ยืนอยู่ตรงนี้ I'll be here for you แค่เธอหันมาก็จะได้รู้ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมาทุกช่วงเวลามีไว้ จองแล้วนะ ห้ามให้ใจคนอื่นที่ไม่ใช่เรา แค่เธอหันมาก็จะเข้าใจจะรู้บ้างไหมว่า ปันจะเอาใจไปให้ใครได้ล่ะครับ อาชีเอาใจของปันไปให้หมดเลย ปันไม่เก็บไว้กับตัวแล้ว เอาไปเลย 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 น่ารักที่สุดเลยไอ้เต้าลูกหมาของเขา ว่าปันไอ้เต้าลูกหมาอีกแล้ว Well, you kind of are like a puppy. It kind of suits you, you know? So, are they gonna be cute the entire episode? Guess so. ปัน ปันรู้น่ะ ก็มีแค่เราสองคนนี่นะ กลับไปทำงานคราวเนี้ยสถานะของเราสองคนเปลี่ยนไปแล้ว Mm-hmm. ปันจะทำอะไรอ่ะก็ต้องระวังตัวหน่อย อาชีกลัวคนอื่นรู้ Yes. That's the thing. You're dating a celebrity. It's gotta be, you know, you can't tell people. I thought you knew that. ใครจะรู้หรือไม่รู้มันเรื่องของเขา แต่เราจะต้องวางตัวให้ถูกกาลเทศะ Mm-hmm. And you're still just an intern. He's, you know, เรื่องนี้ปันเข้าใจครับ an ไปอาชี actor. ต้องอดทน อาชีไม่ต้องห่วงนะครับ ปันจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ จะมีแค่สายตาปันเท่านั้นแหละ I have Dumb. trouble believing that. I have so much trouble believing that. คือยังไงอ่ะที่ว่าไม่เหมือนเดิม จากสายตาคนที่แอบรัก เปลี่ยนเป็นสายตาคนรักไงครับ Well, that can believe. But what consequences would that get? That's my question. อาชีครับ ครับ อาชีจำปันไม่ได้จริงๆเหรอครับ ไม่ได้อ่ะ เพียง หายไวๆนะครับ So, you talked about it, he knows about it, but he doesn't remember it. ยิ่งคนไม่ ว่า รู้จักนะยิ่งจำไม่ได้เลย ก็เราจำคนไม่ค่อยเก่งอ่ะ ใช่สิ ปันไม่เคยอยู่ในสายตาอาชีนี่ Mm-hmm. ตอนนี้ก็อยู่ในสายตาแล้วไง จริงเหรอ See? แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสายตาอย่างเดียวด้วยนะ แต่อยู่ในหัวใจอาชีด้วย Mm-hmm. That's true. น้ำเน่ามาก You know? เอามาจากเรื่องไหนเนี่ย เฮ้ย ปัน ครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวเช็คเอาท์แล้วก็ไปบ้านปันกัน Mm-hmm. เราอยากทำอะไรให้ชัดเจนอ่ะ To the ชัดเจนยังไงครับ family เราอยากบอกทุกคนในบ้านปันให้รู้ว่า that ตอน we're เนี้ย dating. เรากับปันเป็นแฟนกันแล้ว Yeah, could be a good thing to inform the family about because you Oh, know จริงเหรอครับ? he's dating a celebrity. จริงสิ It's gonna have เวลาเราไปไหนมาไหน Can ด้วยกัน have พวกท่านจะได้สบายใจ and they're gonna have to date a little bit in secret and it's gonna be some travel and stuff like that. It's good if they can get the family on board already. I mean, they're probably gonna be on board, but you know. Wonder what grandma is gonna say. Why is ที่ grandma ผมมาวัน mad? นี้ ผมอยากเรียนคุณย่า คุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ ให้ทราบว่า ผมกับปัน เราเป็นแฟนกันแล้วนะครับ Is grandma ผ homophobic? มอยากบอกเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจครับ
Or is grandma screaming, yeah, inside and just trying to play it cool? ขอบใจมากนะอาชิที่อาชิเห็นความสำคัญของความรักของลูกชายพ่อ I mean, because she's a fan of Ashi, but that doesn't mean she's think แต่ว่า it's เอาไงดีอะคุณ แม่คงยังรับไม่ได้อะคุณ ผมขอโทษนะครับคุณย่า ผมรู้ว่าคุณย่ายังคงรับเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ผมอยากบอกคุณย่าว่า ผมกับปันเรารักกันจริงๆนะครับ ใช่ครับคุณย่า ปันขอโทษนะครับ ขอโทษที่ทำให้คุณย่าเสียใจครับ แต่ปันรักอาชีพมันนานมากแล้ว yeah, นะครับ that is not a secret if you've ever been in his room. ผมขอโอกาสคุณย่าสักครั้ง เพื่อให้เราสองคนได้พิสูจน์ รู้เรื่องนี้กันมานานหรือยัง นี่แสดงว่าทุกคนปิดบังย่ามาตลอด เรื่องที่หลานฉันแอบชอบ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณย่า คือปันไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ตอนนั้นปันยังไม่แน่ใจครับ ว่าปันจะได้คบกับอาชีจริง ๆ หรือเปล่า แต่ตอนนี้ฝันของปันเป็นจริงแล้วครับ ดีมากลูก ดีมากที่กล้าพูดความจริง ดีใจ ดีใจมากเลย คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าจะได้อาชีพมาเป็นหลานอีกคนนึง ขวัญใจย่าตัวจริงนะเนี่ย She was playing it cool. Yeah, I kind of felt like that. That she was probably playing it cool just to, you know, play the matriarch a little tiny bit. Just to let him sweat a little bit because that's her role in the ที่คุณย่าให้โอกาส family. ผม ย่าให้อาชิได้ทุกอย่างนะ ถ้าปันทำร้ายจิตใจอาชิเมื่อไหร่ บอกย่า ย่าจะจัดการ ส่วนปัน เอาเขามาเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วเนี่ยนะ ต้องดูแลกันดีๆ นะลูก ทิ้งขว้างกันไม่ได้ เข้าใจไหม ครับย่า อืม น่ารักจริงๆ อาชีจะกลับแล้วครับ อ๋อเหรอ นี่ ในเล่ห์สะบันงานเนี่ย คุณดิดก็มีเล่ห์เหลี่ยมพอตัวเลยนะ ตามคาแรคเตอร์ที่คนเขียนบทเขียนมาให้เล่นเลยครับ ในละครก็อย่างหนึ่ง ชีวิตจริงก็อย่างหนึ่ง อาชีอย่าเอาไปปนกันนะลูกนะ ครับ อาหารฝีมือคุณย่าอร่อยมากเลยครับ จริงอะ ครับ ผมไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้วครับ โถก็มาบ่อยๆ สิ ย่าจะได้ทำให้กิน นี่ย่ากะจะปักหลักอยู่ที่นี่เลยเหรอครับ ก็ถ้าอาชิอยู่ ย่าก็ต้องอยู่ที่นี่สิลูก Now they're ย่า never going to get rid of grandma. Oh, hello, product placement. ขอกลับก่อนนะครับ ได้ลูกไปได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกไปนะครับ ครับ ไปลูกไปส่งลูกไป เดี๋ยวปันไปส่งอาชีกันนะครับ มาถึงบ้านของปัน ก็คว้าหัวใจคนใหญ่สุดในบ้านไปครองเลยนะครับ Mm-hmm. ปันโชคดีมากรู้ไหม ที่มีคุณย่า คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้องชายที่เข้าใจในตัวปัน แล้วก็สนับสนุนปันทุกอย่าง ปันมีวันนี้ได้ ก็เพราะพวกเขาจริง ๆ ปันจะไม่มีวันทำให้พวกเขาเสียใจเป็นอันขาดครับ ดีแล้ว He comes ครอบ from ค a รัวคือ very สิ่งที่ loving สำคัญ home. ที่สุด ตอนนี้อาชีก็เป็นคนในครอบครัวปันแล้วนะครับ True. เราดีใจนะ ที่ได้เจอปัน ได้เจอกับสิ่งที่วิเศษเหล่านี้ เราสบายใจและก็มีความสุขมาก ที่ได้เป็นแฟนปัน ถ้าอย่างนั้น อาชีก็ย้ายเข้ามาอยู่กับปันเลยสิครับ อาชีจะได้มีความสุขทุกวันไง Isn't that a little bit early? รอเราหน่อยนะ Mm-hmm. นานแค่ไหนก็จะรอครับ
ชีไม่ต้องห่วงนะครับปันจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับจะมีแค่สายตาปันเท่านั้นแหละที่ไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นไปได้เหรอ จากสายตาคนที่แอบรัก เปลี่ยนเป็นสายตาคนรักไงครับ Mm-hmm. Are you gonna doubt that? เมื่อกี้เรียกว่าพี่ใช่ไหม เปล่านะครับ มีต้องโดนทำโทษ งงโทษอะไรหรอ ได้ As I said, not much of a punishment. อุ้ย Not much of a punishment. ไม่ใช่ เดี๋ยวตก Okay, so that was Be My Superstar, episode 7. And I really enjoyed this episode. It was cute. They're finally together. It was one long date, more or less. And I think we kind of need that. Yes, this is a comedy. Yes, it's a comedy. But the fact that both the actors are now dating and they're dating men, let's just say there is scandal brewing, and there is, you know, the other guy who has a crush on Ashi. He's probably gonna do something, and then there is this agent, and it's gonna be leaked to the media. It's gonna be, you know, it's gonna be a shitstorm probably, and drama, because it's a high drama, high comedy type of a drama. So, you know, almost in the Lacron realm of the world, which I kind of enjoy. Like, yeah, it's a soap. It's a soap about a soap. Like, you know, it even has a soap in it just to take out a little bit of the soapness of it, because they're showing an even more extreme version of a day soap. But the entire series is a little bit like a soap. Like, you know, a Lacron, a telenovela. And I've talked about this before. I grew up on daytime TV. I grew up on American soaps and telenovelas. When I learned Spanish, one of the things I watched on Spanish television while I lived in Spain was telenovelas, because it's fun, it's engaging, and it's an easy way to learn. So, you know, I know how to curse out a mother-in-law in like very, very elaborate curses. Well, actually, I just know one Spanish curse these days, because I forgot like all of my Spanish except that one. And it's so funny because it can also mean, if you're good friends with people, like, yeah, I'm great, when people ask how you are. But you have to be really, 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 really good friends with them. And I don't know if it's just a local thing in Seville where I lived, or if it's entire Spain, or if it's the same in South American Spanish, or if it's just, you know, very local to Sevilla, because I lived in Seville. Sevilla. I hate trying to say Seville in English, because I have to, like, you know, I live there. So for me, it's Sevilla. But yeah, I don't live there anymore. I lived there in my youth, around my 1920s. So years and years ago these days. Too many years for me to say how many years it was, 'cause that's going to be embarrassing. But I loved it. It was my first home away from home. I moved there after I finished high school. So that's where I kind of had to learn all the things about paying bills and doing my own laundry, doing my own cooking, and learning a language. It was awesome. The best experience ever. But anyway, a lot of telenovelas. So I kind of enjoy them. It's my, you know, it's so bad, it's good, feel good, you know,
we all have that thing, that we know isn't that great. And it's a little bit, should I say that I like this? Will people even understand that I like this? Will people think I'm weird? Like Harlequin novels. Like, they're still producing a gazillion Harlequin novels. People are self-publishing these days. Like, Amazon is full of them, self-published. And people make a decent living out of it because they are so popular. But nobody will say that they love them because it's shameful. Like, nobody will say that they like soaps or that they like telenovelas because it's a bit shameful. But they wouldn't be mass producing them in these kind of numbers if people didn't like them. So can we just please stop with the shaming and say that, yeah, sometimes I do enjoy it. I do. And this series I do enjoy. Is it the best? No. But it has that something that makes it so cute that it's just yeah. It's something I just put on and smile. Like, I have ache in my teeth now and my cheeks because I smile this entire episode. Is it revolutionary? No, but it makes me freaking happy. And that's enough, people. That's enough. So yeah, on YouTube, I forgot to tell you this in the beginning because I kind of, hopefully you know by now, but if you don't, here it comes at the end, I guess. On YouTube, this was a very highlighted reaction. I think I can put 25 minutes of it. The screen has to be super, super tiny. Well, not, I mean, but it's tiny. Let's face it, it's kind of tiny. I think you can still see it. It's not like, you can't even see it, but it's not very big. So if you want my full unedited reaction, Patreon is the way to go. The link is down in the description, and I think it's in the header if you're on a computer, and it's a little bit everywhere you can find it. I try to keep my Patreon as reasonable as I can, since I live in Sweden and we have 25% tax. I have had a recommendation from Patreon to have it at the price I am having it. As of now, I think it's $450 American dollars plus tax, and that is Swedish tax, so it's gonna be 25%. I'm sorry about that. It's just that was what Patreon said to me, that this is what we recommend because we're gonna have to pay you through this, and then there are these fees and this and this. So if you're gonna get anything and not have to pay us for this is the lowest you can have it. So that's the lowest tier, and I don't hide any reaction on higher tiers. They're just there for you to be able to support me if you want, which is greatly appreciated. I don't have the whole thank you to my Patreon and these are my Patreons on my videos on YouTube because I work as a privacy lawyer. So I don't want to make someone have to, tell me that they don't want to be there and they want to support me on Patreon and they automatically get that thank you if they support me in a high level or whatever. I see a lot of people do that, but I don't want to do that because I don't want to, I don't want to do that because that is violating someone's privacy. Maybe they don't want to advertise that they are supporting me on Patreon. That is their thing. So what I try and do is this. Thank you from the bottom of my heart that you are still supporting me on Patreon. If you're supporting me, I hope you have a great day.